Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta fahe ekipamentu ba agrikultór iha munisípiu Likisá, hodi ajuda sira-nia servisu. Hafoin fahe ekipamentu ba agrikultór sira iha munisípiu Likisá tersa semana ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, husu ba benefisiáriu no joven sira atu fila fali kontinua halai natar ho ekipamentu modernu ne'ebé governu fó hodi bele hasa'e produsaun rai-laran. Ita agora daudaun mai iha ne'e mós parte ida husi oinsá mak ita bele enkoraja ita-nia joven sira para bá fali natar. Tanba dala ruma uluk ne'e sira bá halo de'it servisu natar ne'e ho tradisionál. Ita haree ona katak hanesan ha'u dehan katak mákina sira-ne'e bá para atu fasilita. Uluk servisu ida todan liu. Agora bele la todan. Uluk sama-haree ho ain de'it. Agora ita fó mákina ida-ne'e para bá ko'a dala ida ne'e, moos kedas ona. Ne'e mak ohin ita ne'e mós, ita fó mákina sira-ne'e para ida atu enkoraja ou atu atrai mós ita-nia joven sira. Para atu mós bá fali iha sira-nia rai, bá fali iha sira-nia natar. Tanba ita dehan maioria ita Timor iha rai nu'udar agrikultór, ne'ebé ita espera katak joven barak ke bele fila bá halo natar. Depois ita sei fasilita mós sira hanesan saida mak ita agora fasilita. Ohin mós ita haree sira be benefisiáriu ne'e balu sei joven hela, ne'ebé ita atu enkoraja ita-nia joven sira bá servisu, tanba servisu iha setór agrikultura ne'e, ne'e setór ekonómiku, ne'e osan iha ne'ebá, osan iha natar laran, osan iha to'os laran. Ba ita importante maka sira bele bá halo servisu, depois maka ita nu'udar governu ita apoiu. Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá hateten, governu sei halo kontrolu ba utilizasaun ekipamentu ne'e, nune'e ekipamentu ne'e bele uza duni tuir nesesidade servisu nian. Ita hanoin katak aban-bainrua sei halo monitorizasaun konjuntu entre Diresaun Servisu Munisipál, Fiskalizasaun no Inspetór Jerál Ministériu Agrikultura para atu nune'e bele servisu hamutuk para hodi halo kontrola ba implementasaun iha grupu ne'e ne'e. Para atu nune'e pozisionamentu sasán sira ne'ebé mak grupu sira simu ne'e tenke la'o duni. Se grupu ne'e la la'o, entaun medida saida mak ita halo. Medida mak ita halo mak ohin ita mós rona rasik iha akordu katak se kuandu grupu ne'e la la'o maka Ministériu liuhusi fiskalizasaun bele pasa informasaun ba prezidente autoridade, orienta ba diretór servisu munisipál, bele dada fila fali sasán sira-ne'e, i bele fahe fali ba grupu seluk. Benefisiáriu sira agradese ba governu tanba bele apoia ona ekipamentu hodi hakmaan sira-nia servisu ne'ebé mak durante ne'e uza ekipamentu tradisionál. Hanesan lori membru sira hotu kontente tebes tanba Ministériu servisu hamutuk ho parseiru SAPIP bele fornese ona mákina sira ne'ebé mak modernu mai ami agrikultór. Ha'u sente husi materiál sira-ne'e hotu, mákina sira-ne'e hotu bele hakmaan ona ami-nia servisu, liuliu iha to'os natar nian iha terrenu. Hanesan grupu sei esforsu maka'as atu nune'e membru sira hotu bele utiliza mákina ne'e ho di'ak, atu nune'e bele hasa'e produsaun be to'os natar nian iha ami-nia fatin. Ekipamentu agríkola sira ne'ebé governu sentrál entrega ba prezidente autoridade munisipál liuhusi Diresaun Agrikultura Munisípiu Likisá mak hanesan mákina kuda hare unidade 12, mákina ko'a hare neen, hand tractor neen, no bandeja viveirus hamutuk 2.450. Antoninus Malai, J Lopes, GMN.